Tsis ua li cas li. Nej ua dab tsi no? Niam, tsuag tsuag los tom no. Niam, wb muab tus sab xis sib hloov tom tsheb ces hlau lawm os. Koj cia li tau zaum no los? Ne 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 ne, kuv yeej hais koj. Niam, zaum no peb yuav ua li cas? Yuav ua li cas? Los lawm. Koj tsis mus nqa dej yeej rau yawg hlob tshawv no. Kuv mus nqa dej lawm. Yuav ua li cas? Nws mus nqa dej yeej lawm, kuv ne. Ua, nram qab muaj dab tsi? Tus taw ntaiv. Saum taw ntaiv ne? Chav rau tshuaj. Hauv lub chav rau tshuaj ne? Lub thawv. Ces hauv lub thawv ne. Tus sab thwm nyob hauv ua rau niam xib fwb. Yog tshuaj los xwb na. Koj txhais tau li cas? Los koj. Txhob dag dag kuv mas niam xib fwb. Cia rau kuv. Yawg hlob Tshaj, haus dej yeej. Ua tsaug. Tsis ua li cas. Txiv, haus dej yeej. Yawg hlob Tshaj, qhov no los koj yuam. Qhov no yog tshuaj tshwj xeeb uas muaj kuab tshaj plaws li, tsuas yog hmo li ntawd xwb thiaj li muab tau los siv hov. Ces kuv qhia koj, koj coj qhov tshuaj no coj mus rau peb hnub peb hmo, nyob kom tau cov kua tshuaj no coj los haus ces koj yuav muaj zog nyob nyab xeeb thiab hluas mus tag ib txhis ntag. Ua li cas koj coj lub zaub ntug los? Koj hais li cas no? Zaub ntug los? Nws zoo li sab txhim. Es nws ho tsis yog los? Nws tsis yog. Kuv tab tom qhia rau koj hais tias nws yog zaub ntug thiab nws loj heev hov. Thiab kuv xav qhia rau koj hais tias cov zaub ntug no los sab txhim thiab los yam tshuaj, puas yog li ntawd os? Yog koj noj sab txhim lawm ces koj yuav tsum cais cov no peb hlis koj txhob tseem noj. Kuv tus poj niam nws txawj xav kawg, txawm nws muab tus zaub ntug qhia rau koj yam uas koj tsis tau pom dua los nws tsuas qhia rau koj txhob noj zaub ntug li peb lub hlis xwb, hlob Tshaj. Es nws tsis zoo li sab txhim li los? Txhob li koj xib fwb. Tsis muaj feem xyuam txog kuv. Yog, tsis muaj feem xyuam txog kuv thiab. Fej Hoom, koj ua dab tsi na? Kuv tsis muaj feem xyuam. Niam, puas zoo li sab txhim? Yog zoo li ntawd tiag koj ho mus nyiag qhov twg los na? Yog txiv tsob ntoo xwb. Koj cia tas lauj, mas muab liam rau tsom los mas. Ua li cas? Ua, yog ua li cas? Cov me ntsis los lawm hauv tsev kuv mam pab koj. Koj puas ua li cas os? Zoo li sab txhim los? Zoo li los mas. Ua, Fej Hoom txiv a, los ntawm no. Thov txim me ntsis hlob. Ua li cas? Ib lab tsham thov txim. Tsis ua cas. Ua li cas na? Los tom no na. Ua cas koj yuav ua txawv ua luaj li na? Kuv xav nrog koj tham txog ib qho tseem ceeb heev. Tam sim no Fej Hoom los los lawm, kuv xav hais tias ntshe nws yuav kho siab heev os. Yuav ua li cas? Koj puas xav hais tias? Yawg hlob Tshaj, koj tus sab txhim os. Tseem ntub ntub sav. Yog los mas, nyuam qhuav rho kiag hauv av los kuv txiv nrhiav nyuaj kawg thiaj tau rau koj hov. Nws hais tias yog sab txhim qus es yuav tsum coj mus rhaub peb hnub peb hmo li hauv no. Kuv xav txog sij hawm yus twb yuav los nrog nws ua ke. Wb mam li tham. Tos tso, twb yuav txog koj tus xib fwb lub hnub yug. Koj hais dab tsi li ko, twb dhau lawm los sav? Kuv hais lwm xyoo na. Hais txog tej ko lwm xyoo mas tham los yeej tau. Twb tsis tau li. Sab txhim nyiam mloog plawv dhia, yuav tau muab tso rau ntawm koj hauv siab nws thiaj tau ntxhiab tib neeg. Nco ntsoov, peb hnub mam li haus os. Koj yuav tsum nco ntsoov rau sab laj nrhiav nyiaj tag kis os. Koj twb tau koj tus sab txhim lawm los? Tau lawm. Nyob na. Tau lawm, peb mus li tau lawm. Sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Kuv hauv tub rog xav kom koj mus ua lawv tus xib fwb no ha. Kuv twb cog lus rau lawv tag lawm. Ua cas kuv tab tom tsis qhia koj ha? Koj yuav hais dab tsi rau kuv? Es koj txawm tsis kom lawv them koj 30 xyoo ua ntej tsuas los? Yog li ntawd ces tso tseg li no koj tsij mus so koj sab lawm na, koj tsij mus. Mus so txiv. Yog hais tias kuv nyob tau ntev npaum li ntawd, lawv pom zoo them 30 xyoo nyiaj rau kuv ua ntej, kuv xav hais tias qhov ntawd kuj tsis phem. Ua, ua cas koj yuav mus mluas ua luaj na? Kuv ntshai tsam txiv pom tsob ntoo. Yog li ces kuv muab tsob ntoo pov tseg kiag xwb los pob. Tshuav ib qho thiab. Dab tsi? Yog yawg hlob Tshav noj nws cag ntoo lawm tsam nws ho ua li cas ne? Tej zaum nws diam tau me ntsis xwb. Xav kom nws tos kom tau txog peb hnub. Tag kis, tag kis, kuv los lawm os. Kuv nqa dej yeej rau sawv daws tso mam los coj mas. Fwj Xoj, kuv lub qhov cub tuag tag lawm, pab laub roj rau soj. Tau kawg. Ceev faj os. Twb txog caij tsum lawm es cas koj tsis khob tswb li mas? Txhob maj maj mas. Nqa dej yeej rau sawv daws mam li khob los mas. mus khob tswb pib hauj lwm. Koj yog? Mus tam sim no. Kuv yog tus thawj coj tshiab, nej yuav tsum ua li kuv hais, khob los mas. Faj Xwm, yog vim li cas koj rov qab khob tswb? Yog muaj dab tsi? Khob, tus thawj coj tshiab yog tus kom kuv khob tswb os. Coj tshiab, ua li cas? Tsim sij hawm luaj, lub tuam txhab no ua tsis tiav txoj hauj lwm li. Yog li peb yuav tau ua hauj lwm kom tshaj sij hawm, ib hmo 4 teev kom puv ib hlis. Dab tsi? Ib hlis los? Tsis kam ua li os. Sawv daws tau me ntsis. Tau kawg, yawg laus Smith, yog koj pom zoo thim nyiaj tshaj sij hawm, peb kam ua hauj lwm tshaj sij hawm. Ua li. Pom zoo. Peb twb them nyiaj tshaj sij hawm rau nej tas lawm. Cov txiag ntoo thiab vaj tse uas peb pub rau nej twb dua cov nyiaj uas nej ua hauj lwm tshaj sij hawm lawm, puas yog li ntawd mas? Yawg laus Smith, cov txiag ntoo thiab cov vaj tse nws yog nws ib feem xyuam lawm. Yog tsis li ntawd, peb yuav tsis kam ua hauj lwm tshaj sij hawm, puas yog? Peb mus tsev. Kuv tag hnub hauj lwm, nej tsis kam ua hauj lwm tshaj sij hawm, kuj txhais tau tias nej saib tsis taus kuv. Qhov ko tsis tseeb, peb tsuas ua hauj lwm raws cai xwb. Yog tsis them nyiaj tshaj sij hawm, leej twg yuav ua hauj lwm na? Mus! Tsis yeem mus. Nej sawv daws cia li rov ua hauj lwm. Nej cia li nrhiav kom tau. Ua hauj lwm los tsis ua, leej twg tseem tawv thiab? Henry, koj heev kawg. Koj tau siab lawm los pom? Lawv yuav tsum ua hauj lwm xwb. Cov suab kawm tu ntsuj no ua kuv pw tsis tsaug zog li. Puas yuav muaj ib txoj hauv kev yuav tau qhov chaw no? Thaj av no yog phau tsis lam lub tshav, lawv yeej yuav tsis kam muag kiag li. Cia li mus muab cov neeg ntsej muag ntawd ncaws tawm kom tag nrho. Ua li. Feej na, ua hauj lwm ib leeg xwb ntshe nyob koj heev pob, cas tsis cia lwm tus pab koj? Koj hais kiag pab los? Yeej tsis muaj ib tug poj niam muaj peev xwm tua nab li kuv os. Thiab tsis tas li ntawd, kuv tsis muaj nyiaj yuav ntiav txiv neej pab kuv, yog li kuv yeej nyob kuv ib leeg xwb os. Auj, koj hais yog lawm. Tab sis ib tug poj niam yuav muaj kev txom nyem yog hais tias tsis muaj txiv neej txoj kev pab. Cia kuv mam qhia tu ntsuj rau koj, tiv thaiv koj tus kheej. Kuv nyiam nrig qhau cawv. Nrig qhau cawv tsis zoo, yus twb sib ntaus tsis tau. Hmo no tuaj tom sab mis, kuv mam li qhia tu ntsuj ntshai li kuv rau koj. Tab sis kuv twb nyiam kawm nrig qhau cawv. Nej saib dab tsi? Rov mus hauj lwm. Nej tsis pom neeg coob tag npaum no tuaj yuav ntses los? Txiv Kiv Seb. Xib fwb Txhaj, kuv xav yuav ib pob ntses tsuav thiab ib lub taub hau ntses os, puas tau? Nws tsis lub taub hau ntses. Yuav, sawv daws pab yuav tsis nab, tsis nab zoo rau lub qhov muag, zoo rau cov hluas tshaj plaws, nej pab yuav. A Faj, nyob zoo. Peb hau. Nab los sav? Thov txim os. Koj xav tau dab tsi? Peb lub tsib nab thiab ib tug nraj. Ua tsaug. Koj xav yuav sab twg na? Sab twg los tau los mas. Peb hau, hnov lawv hais tias koj cov tub ntsuj cawv zoo heev. Tsis yog. Yog hais tias koj muaj sij hawm koj puas kam qhia kuv? Tau kawg. Peb hau, hnub no kuv yuav tsis tsuav koj tus ntses. Kuv mam coj mus tsuav tom tsev os. Ua li kuv hais xwb los mas, muab ib tug ntses rau kuv. Peb hau, thaum twg koj mam qhia kuv?